ang tini kaisa bwrwirok tui kok sanai phiaba obo joto bwrwirokni bagui ado baksa bwrwirokni bagui si ani kongno kaham ke bujidi au chwng nugo swngcharo baksa bwrwirok nijini bwsaino ote khoroksa bwrwini bwsaibai compare khaimani susamani omte phonani bwsaile bini bihingno omohai pai rikhapu omte jaga tlangai berai rikhapu hini susao compare khlai phiaba omohai ke buini bwsaibai nini bwsaino compare khaimani abo belaikhani saya nini bwsaino saksangno lasimung riwi tongmasi klayo nung kuthuke wanchugui naile ang kaisa kongno sanai duniao o swngcharo nung wanchuno nangnai nini bwsaino nini bagui jotono slai best nini bagui kaham hinai nung wanchuno nangnai tangui hinkhe amsuk swngcharo chwla kwbangma tongo nung nini saino nung khoroksano nung saina haru nini bwsaino nung hamjagui chajagui nung bono saina harkana ble boba yang phiasak tongnai bono nang hamjago hinai haini bagui nung bono dunia ni jotono sai kaham best nini wanchuno nangnai phiaba nung kaijakbai mani bisiktan bisik bwrwini yagolokhe nung nini bwsaino lasimung phunogo buini bwsaibai compare khaiye abo belaikhani saya au jotoni khaono muchungo nijini higno naithotok tongthotok khe tongnani phiaba chwng nugui mano tini yafa yasi o pastani bisingo kaisapano soman kri omo haini nung wanchono nangnai ote khoroksa bwrwini bwsaini bini income khlaimani tesa kaham wngkhana haini bagi bo bini bihingno je musung tuino pai hirui mano nini bwsaibo muchungo nono kaham pai rinani haipano yak sugyani bagui hirui manya likhango kaham tongthotok khai tonikhe simera nung nini bwsaino ani bwsai kaham no hinai nung bolainaba kubui khao hamjamung tongnano nangnai hiksai hinkhe soise kubui hamjamungsi khao tongnano nangnai an naithotok a tongthotok abo slapchana bagui siyo swngcharo khao khakchangma rinai nukhungo khakchangma rinai tam saijama kubui hamjamungsi haini bagui hiksaini bisingo rang puisa kok kotoria thingno rang puisa bo nango nukhungo haipano nukhungo khakchangmung rinaile kubui hamjamungsi asol important hingke chwng hiksani bisingo kubui hamjamungsi tongnano nango tei kaisa nung wansugui janai nini bwsai nini nukhungno bwsuk naithotokke chari khanirui tong bwsuk kosto khlaigena bo o nukhungno naithotokke tongnani bagui swngcharo nasigi naila baksa borokhe salchan mwchaya phaisa mwchaya ngai tong nungkhe naithotok tongthokke ma tongyani si nung nini bwsaino lasimung riwi tongo haini bagui paithokang okongno sanai nijini bwsaino respect ridi kunu dino phano nung nini bwsaino buibai compare ta khlaidi buibai ta susadi nung wansukdi ani bwsaino o swngcharo ani slai joton sai kaham joton sai biasini ani koktherok saya tongkhe norok ano nakare ridi nongni phayung hinai norokni bayap hinai tai dumung ani kokthaino chajagui tongkhe please norok no yasi kongsa bai like kaisa riwi rijadi tai norok tam sanani musung nongni khuk bai comment kaisa khlai rijadi asno jotono hambai